TMTV channel or torfóttun aijja 1 tarík November 2020 roibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. NLD ye 4.5 bosór foijjonto mazé NLD r hókumote 2008 or kanunoré bodolibólla kucíc goijjé. Bormar decór zedún niki fosad asé dé mamela ókkol, iín beggúnoré cántir sáte tibiloré furaibólla kucíc goijjé. Kintu héndilla kucíc goilleyó NLD r ukóta Aung San Suu Kyi adde Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé bonot ói nofaronor zoriya NLD r hókumote ham ín kessú gorí nofaré, en hoiyóre Bormar decór kessú siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorér. 2020 r baade búth óiyoré NLD r hókumote NLD r ukóta Aung San Suu Kyi adde military general Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé bonot ói nofaillé hókumot bainte, palimentor ham ókkol goitté becá-becí dhoóñr dhoóñr mockil ókkol, challenge ókkol óibo, en hoiyóre kessú Bormar decór siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi adde military general Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé honódin héndilla bála taallukat dehá noza, en hoiyóre Aung San Suu Kyi r best friend Doctor Tima Aung hoó dé híbaye boyan goijjé. Military ye 2008 or kanunor mazé 201 háit article asé dé híbaré bodoliyóre state or chief minister ókkolóre state or parliament member ókkolé banaibólla buliyóre palimentor mazé abas tuillíl. NLD r hókumotor torfóttu NLD r parliament member ókkolé kéngkua gorónor zoriya híyan kamiyabi nóiyo. NLD r hókumotor torfóttun Aung San Suu Kyi president boni nofaré dé 59 salung adde Bormar decór military ókkol palimentottún homaibólla buliyóre cancel goríbolla héndilla kucíc goijjíl, kintu military ókkol naraz ónor zoriya híyan kamiyabi nóiyo. Hétolla buliyóre Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi adde military general Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé bonot ón becá-becí zorurot. Hétolla buliyóre búth ói baade NLD r ukóta Aung San Suu Kyi adde Bormar decór military general Min Aung Hlaing hítara duní zonor dormiyanor mazé boithókot óiyoré bonot ón becá-becí zorurot, en hoiyóre Bormar decór siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanunoré bodolibólla buliyóre kucíc gorér. Bormar decór hókumotor military r torfóttu 2008 or kanunoré sóli zaiyum en hoiyóre hítara héndilla kucíc gorér. Hétolla buliyóre NLD r ukóta Aung San Suu Kyi adde military general Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé boithókot boiyóre bonot ón becá-becí zorurot. Osé zodi héndilla boithókot boiyóre bonot ói nofaillé Bormar decór mamela sámnettú zaiyóre becá-becí dhoóñr fosad ókkol óit fare, challenge ókkol óit fare, en hoiyóre Bormar decór kessú siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Oktoboror 15 tarikor mazé Bormar decór zedún niki bagir dhái ókkol asé, híin loi larái nogoríyoré mamelaré cántir sáte tibiloré furaibólla buli hoiyóre NCA hoiyóre habos goijjé dé híba 5 bosór furaiyé dé thaimor mazé uggúa hítara dhoóñr mojlis goijjíl. Mojlis goijjíl dé híbar mazé Bormar decór military general Min Aung Hlaing e Bormar decór mazé cántir babote honó kessú ham gorí nofaré, en hoiyóre híte tokorir goijjé. Aung San Suu Kyi ye tokorir goijjé dé thaimor mazé ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara saf saf gorí bahádurir sáte, hímmotor sáte ham nogoillé hítara zimmai adai goijjé dé híyan noóibo, en hoiyóre héndilla boyan goijjé. Aung San Suu Kyi adde Bormar decór military general Min Aung Hlaing hítara duní zon dol óibar, miting goríbar ekkán rasta asé, híyan ki en hoilé zibá niki Kalum buli hoiyóre miting asé híba. Kintu NLD r hókumot 4.5 bosór foijjonto furaiyé dé thaimor mazé NLD r hókumote Kalum buli hoiyóre miting asé dé híbaré ekmot óiyo nodhaké. Ehón NLD r ukóta Aung San Suu Kyi ye búthor campaign gorédde thaimor mazé NLD ye zodi 2020 r mazé búthoré zitilé añára 2008 or kanunoré bodoli zaiyum, Bormar decór mazé sóiyi federal democracy aníyum, en hoiyóre pablik ókkolóre wada der. Kintu pablik ókkolóre héndilla wada dilé yó Céngairé parti adde kessú Bormar decór bacinda ókkolór parti miliyóre zodi hókumot banai fare dé ói tákile Bormar decór military general Min Aung Hlaing oré Céngairé partir torfóttu president banait fare, en hoiyóre kessú siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla antas gorér. Ehón mamela iínoré sailé NLD r ukóta Aung San Suu Kyi adde military general Min Aung Hlaing or dormiyanor mazé bonot nái, hítara ekzonor báfa ekzonor báfa loiyóre becá-becí forok, en hoiyóre kessú siyasotoré bábe dé murubbi ókkolé héndilla hoór. Azerbaijan adde Armeniar dormiyanor mazé Nogorunu Karabek buli hoiyóre ziyán foza soledde zaga asé, zaga híyanor mazé duni dhaittor fottu pablik ókkol nuksan óde héndilla larái ókkol ar nosolaibólla buli hoiyóre razi robbot óiye en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekí. Frans, Racia, Amerika hé tinnán dec miliyóre duni decór foren ministar ókkol loiyóre Jinibar mazé goto cúkkurbare héndilla razi robbot óiye en hoiyóre hítara boyan goijjé. Larái soledde zaga ókkolor mazé ziín niki pablik ókkol asé, híinore target lagaiyóre pablik ókkol nuksan óde, morede héndilla guli ókkol, larái ókkol nosolaibólla buli hoiyóre duni decór torfóttu razi robbot óiye. Ar duni decór mazé ziín niki militari ókkol dóijje ar manúic ókkol, militari ókkol moijje, híinor listi ókkol ek decóre arek dece dibolla buli hoiyóre razi robbot óiye. Kintu laráire tíya garaibólla buli hoiyóre razi robbot ói nofaré. Azerbaijan adde Armeniar dormiyanor mazé Septemboror 27 tarikor lóti cúru goríyóre larái soler, larái híbar mazé cót cót bekusuri pablik ókkol moijjé. Japanor Tuccur mazé Bormar decór embasidoror muúntun Oktoboror 29 tarikor mazé Mog ókkole neeliyóre horotal goijjé. Horotal goijjé dé thaimor mazé hítara fañssán corotor uore horotal goijjé. Ekkán óilde 4G network Arkan Stateor mazé kúli dibolla. Arkan Stateor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái zoriya refuji óiye dé híinore modot ogaira ókkol azadir sáte loizaito dibolla. Ziín niki Arkan Stateor mazé Mog bagi adde militari dormiyanot larái zoriya pablik ókkol refuji óiye hítarare sikiuriti diyóre héndilla sóoli zaibolla. Ar ziín niki Mogor eskulla fuain ókkol dóijje híinore joldittú joldi eri dibolla. Decór baáror bútoror midiya ola ókkolore azadir sáte hóbor bati loibolla ezazot dibolla buli hoiyóre hítara aroz goijjé. Héndilla Japanor Bormar decór embasidoror muúntu horotal goijjé dé héçe 80 zon foijjonto Mogor fuain ókkol, Mog ókkol neeliyóre horotal goijjé. Ar Bormar decór mazé zibá niki bekanuni bút gorér híba añára nosai, híbar zorurot nái, hén hoiyóre Mogor eskulla fuain ókkole horotal goijjé. Yar age Arkan Stateor mazé Ruáingga musolman ókkolore Bormar decór zalem militari ókkole zulum goijjil dé thaimor mazé Mog ókkole Arkan Stateor mazé NGO ókkol nogolibolla ar héçe midiya ola ókkol golito nodibolla buli hoiyóre abas dil. Ehón uldo ói giyói, Arkan Stateor mazé Mogor uore zulum soledde thaimor mazé ehón Mog ókkole Arkan Stateor mazé NGO ókkol azadir sáte goliyóre hítarare modot goitto ezazot dibolla ar midiya ola ókkolore golito dibolla buli hoiyóre ehón hítara horotal goredde héçe héndilla abas der. Arkan Stateor mazé Mog adde Borma miliyóre, militari ókkol miliyóre Ruáingga musolman ókkolore zulum goijjil dé héndilla híba ehón Mogor uore aigiyói. Ehón Arkan Stateor mazé Bormar militari ókkole Mog ókkolore beca beci zulum gorér. Ar héndilla larái soledde zaga ókkolor mazé Mog ókkolore militari ókkole beca beci marer. Ehón Arkan Stateor mazé Mog bagi adde militari dormiyanor mazé larái soledde thaimor mazé Bormar decór hókumotor militariye pablik ókkolore beca beci nuksan gorér, guli mari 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 féler, pablik ókkolor gór ókkol zali di féler. Ar héndilla pablikore modot goitto zade WFPr héndilla ICRCr garir uore, héndilla budor uore hátiyar ókkol marer, guli ókkol marer. Héndilla guli ókkol maranor zoriya ICRCr torfóttun ehón Arkan Stateor mazé ziín niki modot ogaira ókkol goitto híinore tíya garai félaiye en hoiyóre ICRCr torfóttu boyan goijjé. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóborore saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pageor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saito mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntun fottí din házir.